Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Вӑл Раҫҫей правительствин анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Унта пӑхса тухнӑ ыйтусенчен пӗри регионсен аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӗртесси. Правительство пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ҫӗршыв субъекчӗсен экономики ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗнчен нумай килнине палӑртрӗ. Ҫӗр айӗнчи пурлӑхсем ҫукрах ҫӗрте вара ытти енӗпе ытларах ӗҫлемелле. Калӑпӑр, Чӑваш Республики правительство сӗнӗвӗсене шута илсе ҫитес 5 ҫулта экономика аталанӑвне хӑвӑртлатмалли программа хатӗрленӗ. Ӑна нумаях пулмасть Раҫҫей промышленность министерствинче пӑхса тухса тӗпрен илсен ырларӗҫ. Палӑртнӑ ӗҫсем халӑх хуҫалӑхӗн нумай енне пырса тивеҫҫӗ, услам ӗҫне те, ҫурт-йӗр ҫӗклессине те, ҫынсен пурнӑҫ шайне пур енлӗн ӳстерессине те. Наци тата инвестици проекчӗсем те асӑннӑ программӑна туллин пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла. Мускавра ҫак кунсенче йӑлана кӗнӗ «Ылтӑн кӗркунне» курав пырать. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркелекен уявра регионсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче мухтавлӑ ҫӗр ҫыннисемпе пӗрлех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Раҫҫей, Голланди, Ирланди, Швейцари, Аслӑ Британи, Австрали тата ыттисем те. «Ылтӑн кӗркунне» курава Раҫҫейри 50 ытла регионпа 17 ҫӗршывран килнӗ предприятисем хутшӑнчӗҫ. Сӑмах май, кӑҫалхипе 21-мӗш хут иртекен куравра Чӑваш Енри 40 пӗрлешӳ 70 номинацире хӑйсен продукцине тӑратнӑ. Пирӗн республикӑри кунта ӗнтӗ мясокомбинатсем, сӗт-ҫу фабрикисем, ҫӑкӑр пӗҫерекен заводсем, конфет туса кондитерская отрасль те пӗр предприятисем хутшӑнаҫ тата ыттисем те пурте хӑйсен юлашки ҫулталӑкра ӗнтӗ туса кӑларнӑ продукципе паллаштарма тӑрӑшаҫ, пурне те хӑйсен продукцине кӑтартма тӑрӑшаҫ. Вӗсем валли ку пысӑк реклама вӑл, кунта тӗнче шайӗнче вӗсем хӑйсене кӑтартма пултараҫ, кунта хутшӑнма пултараҫ пурте, кам республикӑра паянхи кун ӗҫлесе пырать. Ҫавӑнпа хамӑрӑн Чӑваш Республикине тивӗҫлӗ кӑтартасса ҫак выставкӑра шанса тӑратпӑр. Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев уява пухӑннисене саламланӑ май куравӑн сумӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Агропромышленность тытӑмне патшалӑх енчен малашне те пулӑшу парасса ҫирӗплетрӗ. Тӑватӑ куна пыракан куравра хуҫалӑхсем хальхи йышши техникӑпа, тырпула пахча-ҫимӗҫе ӳсме, хӳтӗлейме пулӑшакан хутӑшсемпе тата ытти ҫӗнӗлӗхпе паллашрӗҫ. Паллах, ӗҫлӗ килӗшӳсем те турӗҫ. Атӑл леш енче Йӑлӑмра кӑҫал газ пӑрӑхӗсем хума пуҫлӗҫ. «Газпром» Межрегионгаз пӗрлешӳ Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министерствипе ыйтӑва уҫӑмлатнӑ ӗнтӗ. Республика тӑкак тӳсмӗ. «Газпром» ҫакна хӑй шучӗпе тӑвать. Пӑрӑхсем тӑрӑх газ 2021 ҫулта каймалла. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Министрсен кабинечӗ ҫитес ҫулхи бюджет проектне пӑхса тухрӗ. Вӑл пӗрлехи тупӑша кура 63 миллиард та 800 миллион тенкӗпе танлашмалла. Промышленность производстви 3% ҫурӑ ӳсмелле, ӗҫ укҫи тӑваттӑ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процент. Инфляци виҫӗ процентран ытла пулмалла мар. Республика илнӗ тупӑш 103 те ҫиччӗ вуннӑмӗш процентпа танлашмалла. Налук пуҫтарасси ӳсмелле. Бюджета ҫырнӑ май халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма йышӑннӑ регион проекчӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Вӗсене пурнӑҫлама ҫитес ҫулсенче 26 миллиард ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Нумай пулмасть Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ хӑйӗн указӗпе тата тепӗр направление ҫирӗплетсе хӑварчӗ. Вӑл халӑхсене валли ытларах нумай пулӑшасси пирки ҫӗнӗ мерӑсем. Ҫапла ведь ку вӑл дополнительно ӗнтӗ ҫӗнӗрен хушма тупӑш ҫак енсемпе уйӑрса хӑварчӗ 3 миллиард та 400 миллион тенкӗ. Ҫак, паллах, ҫак суммӑсем ӗнтӗ вӗсем бюджета кӗрсе юлаҫҫӗ. Ку енӗпе вара здравоохранение, образование, ҫавӑн пекех спорт енӗпе вӑйлӑ районсенче ҫӗнӗ объектсем пулмалла. Ҫавӑн пекех инженерная инфраструктурӑна пирӗн ҫирӗплетмелле, ҫав шывпе тивӗҫтересси, шывӑн качествине лайӑхлатасси, ҫак енсемпе нумай улшӑнусем пулса иртмелле ҫав ҫитес ҫулсенче. Бюджет йышӑннӑ чухне малашне те социаллӑ тытӑма, медицинӑна, вӗрентӗве мала хурӗҫ. Ҫитес ҫул ҫулсем юсама тата тума 5 миллиард тенкӗ тӑкаклӗҫ. Культура ҫурчӗсем, ача сачӗсем тӑвасси те малалла пырӗ. Калӑпӑр, ҫитес ҫул 9 ача сачӗ тӑваҫҫӗ. 2 муниципалитетра шкул хӑпартма пуҫлӗҫ. Больницӑсене ҫӗнетме ҫеҫ 2 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫак тытӑма яракан пӗрлехи укҫа та ытларах пулӗ. Пӗлтӗрхи шайпа илсессӗн 7% нумайрах, 16 тата 7 миллиард. Эп кунта каласшӑн, ҫак отрасле килекен укҫасем. Тӑкакӗсем пурӗ пирӗн здравоохраненире пулать 21 миллиард ытла. Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑха, Чӑваш Республикинче страховать тунӑ халӑха медицина пулӑшне ҫителӗклӗ пама пулӑшать. Федераци хыснинчен 24 миллиард килмелле, анчах ку хисеп ҫӗршыв бюджетне улӑштарнӑ май тата та ӳсессе пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Патшалӑх Канашӗ малашне тулли йышпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Черетлӗ сессире Елена Васильева депутат пулнине ҫирӗплетекен хут илчӗ. Вӑл нумаях пулмасть Шупашкарти вокзал таврашӗнчи тӑрӑхра суйланнӑ. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова республика Пуҫлӑхӗ халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе ятарлӑ хушу кӑларнине аса илтерчӗ. Саккунсем йышӑннӑ чухне ҫакна тата наци проекчӗсене пурнӑҫлассине мала хумаллине каларӗ. Депутатсен комитет ларӑвне пӳлӗмре кӑна мар, ҫивӗч ыйту сиксе тухнӑ вырӑнсене тухса ирттермеллине те палӑртрӗ. Калӑпӑр, нумаях пулмасть депутатсем Пӑрачкав районне кайса килнӗччӗ. Кунта Китайри инвестор сӗт тирпейлекен завод уҫма палӑртать. Пӑрачкавсем инвестор ӗҫлеме пуҫланине, вӗсем патне Китай ҫыннисем куҫса килменнине хӑйсемех кураҫҫӗ. Апла пулсан завод уҫӑлни налук тупӑшӗ тата халӑх валли хушма ӗҫ вырӑнӗсем ҫеҫ кӳрет. Малалла депутатсем кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Патшалӑх службинче ӗҫлекенсене страхласси уйрӑмах калаҫтарчӗ депутатсене. Хӑшӗ-пӗрисем юлашки вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу кӳрекен медицина ӗҫченӗсене тапӑннӑ тӗслӗх нумайланнине палӑртрӗҫ. Чи малтанах вӗсене тата килсерен ҫӳрекен тухтӑрсене патшалӑх шучӗпе страхлама сӗнчӗҫ. Патшалӑх службинче ӗҫлекенсене страхласси пирки саккун йышӑнмаллине прокуратура палӑртнӑ. Федераци саккунӗ пур. Унпа килӗшӳллӗн регион шайӗнче те ҫак йӗркене йышӑнмалла. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлев министрӗ Сергей Дмитриев ку ҫӑмӑллӑх республика Пуҫлӑхне, правительство ертӳҫипе ун ҫумӗсене, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫине тата унӑн ҫумӗсене, министрсене пырса тивменнине палӑртрӗ. Паян республикӑра 1200 ытла патшалӑх служащийӗ. Кашнине страхлама ҫулталӑкне 1000 тенкӗ ытларах тӑкакланӗ. Депутатсем саккуна йышӑнчӗҫ. Медицина ӗҫченӗсене страхласси пирки калакан документ проектне вара ҫитес вӑхӑтра Патшалӑх Канашӗн комитечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Эпир хирӗҫ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче иртнӗ митингра ҫакӑн пек шухӑш мала тухрӗ. Кама хирӗҫ, мӗншӗн хирӗҫ? Ыйту хуравне йӗркелӳҫӗсем те, кунта пухӑннисем те уҫӑмлӑн палӑртаймарӗҫ. Илпеш ялӗ ҫывӑхӗнче Китай инвесторӗсене завод тума памастпӑр. Митинга йӗркелӳҫӗсем ҫакӑн пек лозунгсемпе тухрӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисем хушшинче иккӗленекенсем пулчӗҫ. Сергей Андреев шучӗпе паян вӑл хирте хыт-хура кашласа ларать. Кунта производство уҫни ҫынсене Мускава каймасӑрах укҫа ӗҫлесе илме май парӗччӗ. Пирӗн цель вӑл, чтобы пирӗн халӑх вырӑнта ӗҫлеме пултартӑр, ӗҫ вырӑнӗсем пултӑр, лайӑх укҫа ӗҫлесе илме пултартӑр и кирлӗ продукци тухтӑр ҫак производствӑран. Вӑт ҫав ӗҫ пулса иртсен пире ӗнтӗ вӑл пӗтӗм халӑха та, пирӗн район халӑхне питӗ кирлӗ япала пулӗччӗ. Митингра ҫине-ҫинех Китай инвесторӗсем пирки сӑмах пулчӗ пулин те хальлӗхе Илпеш тӑрӑхӗнче мӗн пулассине никам та пӗлмест. Ҫӗр хуҫи логистика центрӗ тӑвасшӑн-мӗн. Анчах хут ҫинче кун пирки ҫырнине никам та курман. Кирек мӗн тусан та ун малтан ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе канашлу ирттермелле. Ҫак участок именно вӑл пирӗн район ҫӗрӗ мар, патшалӑх ҫӗрӗ мар, именно уйрӑм ҫын ҫӗрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗре участокне йӗркеллӗ усӑ курас тесе хуҫи те шутлать ӗнтӗ. Вӑл ҫавӑнпа ҫак правительствӑна тухса ҫак ҫӗре назначенине куҫарма халь ӗнтӗ йышӑннӑ. Ҫак промышленный зонӑна куҫарӗҫ нумаях пулмасть. Эпир шанатпӑр, что малалла ӗнтӗ пӗрле ӗҫлесе инвесторсем тупса ҫак хуҫа вӑл ҫак участока йӗркеллӗ использовать тӑвасса. Кирек мӗнле пулсан та вӑл ҫӗрпе саккунтан пӑрӑнса усӑ кураймасть. Кунта малашле ӗҫлекен инвесторӑн та Раҫҫей саккунӗсене пӑхӑнма тивӗ. Вӑл вара пуриншӗн те пӗр. Раҫҫейрен инвестор Китайран-и е Германипе Францирен-и пурпӗрех. Чӑваш Республики Раҫҫейре иртекен вӑрмансене упраса хӑварар акцие ҫулсеренех хастар хутшӑнать. Йывӑҫ лартас ӗҫ республикӑра еплерех пынине правительство шайӗнчех тишкерчӗҫ. Вӑрман пирӗн пуянлӑх. Ӑна упрамаллине, тирпейлӗн усӑ курмаллине кашниех чухлать паллах. Вӑрман пурлӑхне мӗн ӗлӗкренех хакланӑ, упранӑ, вут-ҫулӑмран сыхласа тӑнӑ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем 2010-мӗш ҫулхи пушарсен инкекне манман-ха. Вут-ҫулӑм ун чухне 10 000 ытла гектар вӑрмана сиен кӳнӗ. 7 000 яхӑн гектар ҫинче йывӑҫ-курӑка тӗппипех пӗтернӗ. Унтанпа кашни ҫул кунта хунавсем лартаҫҫӗ пулин те кӗске вӑхӑтра тӗп тунӑ лаптӑка халӗ те тавӑрма май килмен-ха. Ҫуннӑ лаптӑксенче. тӑрӑхӗнче вӑрман чӗртес ӗҫ паянхи кун та пырать. Ҫулсеренех Йӑлӑм тӑрӑхӗнче пин-пин хунав лартаҫҫӗ. Иртнӗ уйӑхра Атӑл леш енче 3 гектар лаптӑк ҫинче 15 пин хыр лартса хӑварнӑ. 2011-мӗш ҫултанпа Йӑлӑм тӑрӑхӗнче 6 000 гектар лаптӑка ҫуннӑ йывӑҫсенчен тасатса ҫӗнӗ хунавсем лартнӑ. Скверсемпе парксене ҫӳп-ҫапран тасатасси, йывӑҫсем лартасси хуласемпе ялсенче пурӑнакан кашни ҫыннах пырса тивет. Шупашкарта та кун пирки манмаҫҫӗ. Ҫак эрнере тӗп хулара таса кӗҫнерни кун пулчӗ. Экологи уйӑхлӑхӗ авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнчех пуҫланнӑ. Ҫак тапхӑрта ҫӗршер ҫын хула урамӗсемпе парксене тирпей-илем кӗртрӗ. Пирогов урамӗнчи ҫул хӗррине малашне йывӑҫсем илемлетӗҫ. Медтехсервис пӗрлешӳре тӑрӑшакансем унта 20 ҫӑка лартрӗҫ. Йывӑҫсем чӗрӗлеймесен вӗсене ҫуркунне ҫӗнӗрен лартма та хатӗр хастарсем. Ҫитес ҫулсенче вара вӗсене тимлӗн пӑхса тӑма шантараҫҫӗ. Хулара йывӑҫ лартассин хӑйне евӗрлӗхӗ те пур. Тымарӗсем ирӗклӗ ҫитӗнччӗр тесе ҫӗр айӗнчи коммуникаци тытӑмне шута илмелле, пӗлтерет Наталья Иванова инженер-эколог. Хӗл кунӗсенче шартлама сивӗрен хӳтӗлеме йывӑҫсене ятарлӑ пластик каркаспа ҫыхаҫҫӗ. Халӑхра калашле, кашни арҫыннӑн пӳрт тумалла, ывӑл ӳстермелле, йывӑҫ лартмалла. Хам пурнӑҫра пин йывӑҫ ытла лартнӑ, тет иккӗмӗш ҫул Медтехсервис пӗрлешӳре ӗҫлекен Павел Филимонов. Йывӑҫ лартатпӑр та илем кӗртетпӗр Шупашкар хулине. Экологи уйӑхлӑхӗ юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Тӗп хулара ҫӑка кӑна мар, хӗвеланӑҫ туйи, жасмин тата унччен пирӗн тӑрӑхра лартман ытти йывӑҫсемпе тӗмсем те пулӗҫ. Етӗрне районӗнче Сӑр кӗперӗн эстакадине хӑпартаҫҫӗ. Халӗ унта ӗҫченсен асфальтӑн пӗрремӗш сийне хураҫҫӗ ӗнтӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӗпер хывакансем патӗнче пулса килчӗ. Ҫак вырӑнта нумай ҫул хушши юсав пырать. Малтан кунта тӑпра хунӑ. Анчах тавралӑхри сӑртлӑ вырӑна пула вӑл шыв айне пулнӑ. Проектӑн йӑнӑшне тӳрлетсе кунта ятарлӑ эстакада тума йышӑннӑ. Ҫак объекта пурнӑҫлама хыснаран ҫур миллиарда яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Эстакада тӑршшӗ 800 метра яхӑн пулӗ. Ӗҫе пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнчех пуҫӑннӑ. Кӗпер хывакансем тӗревленӗ 24 стена хӑпартнӑ. 184 кашта хунӑ. Халӗ ӗҫченсем асфальтӑн аялти сийне хураҫҫӗ. Кӗперӗн айккинчи металне сӑрлаҫҫӗ, гидроизоляци тӑваҫҫӗ. Ӗҫ хӗрӳ пырать. Кӗпер хывакансем икӗ тапхӑрпа ӗҫлеҫҫӗ. Ирсерен 40 ҫын вӑй хурать пулсан, каҫхи сменӑра ӗҫлекенсем 30-ӑн. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Хальлӗхе кунти ҫул икӗ йӗрлӗ пулӗ. Ҫапах ҫитес 5 ҫултан ӑна 4 йӗрӗ тума палӑртаҫҫӗ. Пӗлӳ пухма, тавракурӑма аталантарма, спортпа туслашма кашни шкулта хӑтлӑ та меллӗ майсем пулмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме республика Пуҫлӑхӗ нумай пулмасть кӑларнӑ хушӑвӗ те пулӑшать. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ҫитес ҫул Ҫӗрпӳ районӗнчи Первомайски ялӗнче вырнаҫнӑ шкулта та пулса иртмелле. Ҫӗрпӳ районӗнчи Первомайски ялӗнчи шкула 1971-мӗш ҫулта хӑпартнӑ. Унтанпа кунта тӗпрен юсав ирттермен. Вӗренме, аталанма пӗтӗм майсем пулччӑр тесен вара тирпей илем кӳртни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн кунта кӗҫех тӗплӗ юсав иртӗ. Умра калӑпӑшлӑ та пысӑк ӗҫсем. Мӗн тумалла пирӗн? Пирӗн кантӑксене улӑштармалла. Хальхи ҫӗнӗлле пластиковый тетпӗр ӗнтӗ, ӑшӑ паракан трубасене улӑштармалла. Кабель, ҫутӑ паракан лампочкӑсене улӑштармалла. Энергосберегающий тепӗр ӗнтӗ эпир ҫавсем ҫине куҫмалла пирӗн, мӗншӗн тесессӗн экономи вӑл пур ҫӗрте те кирлӗ. Тул енчен илес пулсан, тулашӗнчен илес пулсассӑн отмосткӑсем тепӗр, вӗсем пач ҫукпа пӗрех ӗнтӗ. Пурӗ вара республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ял тӑрӑхӗсенчи шкулсене тӗпрен юсама ҫитес ҫул 510 миллион пӑхса хӑварнӑ. Тепӗр хыпар Шупашкарти Ҫӗнӗ хулари ачасемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн савӑнӑҫлӑ пулчӗ. Унти 150 ача Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш шкулсенче пӗлӳ илет. Халӗ вӗсен шкула мӗнле ҫитмелле-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Ҫӗнӗ хула 33-мӗш шкул маршрутпа пысӑк автобус ҫӳреме тытӑнчӗ. Ҫӗнӗ хулара ҫитес ҫул республикӑри чи пысӑк 1200 вырӑнлӑ шкул хӑй алӑкӗсене уҫӗ. Унччен вара ачасен Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш шкулсенче вӗренме тивет. Асӑннӑ районта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта общество транспорчӗ сайра ҫӳрет, ҫывӑхра вара вӗрентӳ учрежденийӗ ҫук. Ҫавӑнпа та вӗсем хулари тӗрлӗ шкулта пӗлӳ илеҫҫӗ. Паллах, ку пӗчӗккисемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те кансӗр. Ҫавӑнпа та пуҫламӑш классенче вӗренекенсем валли ҫӗнӗ автобус уйӑрма йышӑннӑ. Сывлӑх пиҫиххийӗ меллӗ, спутник навигацийӗн ГЛОНАСС тытӑмӗ мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Ачасене хӗллехи вӑхӑтра та ку транспортра сивӗ пулмӗ. Ҫӗнӗ автобус ирсерен 3 рейс тӑвӗ. Килтен шкула, шкултан киле пӗчӗккисене илсе ҫӳрӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ автобуссем ҫитес эрнере Сад микрорайонта пурӑнакан ачасене те турттарма тытӑнӗҫ. Иртнӗ кунсенче Пӗтӗм тӗнчери космос эрни пулчӗ. Пӗрлештернӗ нацисен организацийӗ йӗркеленӗ пулӑма кӑҫал Чӑваш Республикинче те питӗ анлӑ паллӑ турӗҫ. Унта республикӑри вӗренекенсем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхри ачасем те хутшӑнчӗҫ. Тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакансем Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова та ҫитсе килчӗ. Ача чух кашниех космонавт пулма, тӗнче уҫлӑхне вӗҫме ӗмӗтленет. Мӗн авалах вӗҫӗ-хӗррисӗр тӳпе ҫынсене илӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра тӗнче уҫлӑхӗ, унти пурнӑҫ пирки кӗнекесем те, кинофильмсем те ҫав тери нумай. Космоса тишкерес текенсен йышне ӳстерес тӗллевпех юпа уйӑхӗнче космос эрнине ирттерме йышӑннӑ та. Тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакан, ун пирки ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан хастарсем республикӑна 15 регионтан ҫитрӗҫ. Вӗсем паянхи кун хӑйсем космос пирки мӗн пӗлнине, мӗнле проектсем ҫырнине кӑтартса параҫҫӗ. Чӑнах та пирӗншӗн ку республикӑшӑн питӗ чаплӑ уяв. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн патне килекен ачасене кӗтсе илме хатӗрленнӗ. Эрне хушши пирӗн хӑнасем пирӗн патӗнче ӗҫлеҫҫӗ. 8-мӗш числора ӗнтӗ закрыти пулать мероприяти. Мероприятисене эпир хупатпӑр. Хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартса парса, хӑйсен проекчӗсемпе вӗсем пире паллаштарӗҫ. Пӗр эрне хушши ачасем ятарлӑ проектсем хӳтӗленисӗр пуҫне космос пирки ытларах пӗлме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗринпе хутшӑнса ҫӗнӗ юлташсем те тупӗҫ. Космос эрнине килнӗ хӑнасемпе Михаил Игнатьев та тӗл пулчӗ. Канашлура Чӑваш Енри кадет корпусӗнче туса ирттерекен ӗҫсене сӳтсе яврӗҫ. Космос эрнинче тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакан, ун пирки ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан хастар шкул ачисем пурӗ 15 регионтан килсе ҫитнӗ. Космос ӗҫӗнче тӑрӑшакансен ассоциацийӗн ертӳҫи Виктор Кривопусков Чӑваш Енре пӗрре мар пулнӑ. Хальхинче те космоса тишкерес туртӑм Чӑваш Енри ачасен ҫав тери пысӑк пулнине палӑртрӗ вӑл. Ҫамрӑксем «Луна 2015» программа пуҫаруҫипе Елена Лучицкаяпа та тӗл пулчӗҫ. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пама икӗ кун ҫав тери сахал терӗ. Космоспа ҫыхӑннӑ професси суйласа илес текенсем вара йышлӑ иккен. Хальлӗхе Лучинская ушкӑнӗ уйӑх сийне ҫӗр ҫинчен ҫеҫ тишкернӗ пулсан 2021 ҫул тӗлне унта пилотсӑр вӗҫев йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Космоспа ҫыхӑннӑ калӑпӑшлӑ ытти ӗҫсем те нумай. Вӗсенче паянхи ҫамрӑксем те хутшӑнма пултарӗҫ. Калӑпӑр, 2022 ҫулта пӗрремӗш хут шкул спутникне вӗҫеве кӑларасшӑн. Пӗтӗм тӗнчери космос эрнинче ачасем ятарлӑ проектсем хатӗрлерӗҫ, вӗсене хӳтӗлерӗҫ, космос пирки темӗн те тӗпчесе пӗлчӗҫ. Шуршӑл салин ачисем вара пӗтӗм тӗнчери космос эрнинче Арктикӑра ҫӗнӗ утрав уҫрӗҫ. Ӑна Андриян Николаев космонавт ятне пама сӗнчӗҫ. Павел Михайловпа Никита Ильин «Восток» отряда ҫӳрекенсене космос эрнинчи ӗҫ-пуҫ пирки каласа параҫҫӗ. Каччӑсем ҫак мероприятире палӑрма пултарнӑ. Вӗсем космосран ӳкернӗ сӑнӳкерчӗксене тишкернӗ май пӑр хушшинче ҫӗнӗ утрав шыраса тупнӑ. Кун пирки Раҫҫейри географи обществине пӗлтернӗ ӗнтӗ. Вӗсем ӑна Андриян Николаев ятне пама сӗннӗ. Эпӗ хӗрача пулсан та мана ҫак истори, космонавтика питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн Андриян Григорьевич Николаев ҫӗрӗ ҫинче пурӑнатпӑр. Пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс ҫакӑнта пурӑнма, вӗренме. Андриян Николаевӑн ӗҫӗн пӗлтерӗшне туйнӑран Шуршӑлта космонавтика отрядне ҫӳрекен йышлӑ та. Пирӗн шкулта ҫамрӑк космонавтсен отрячӗ ӗҫлет. Эпир ӑна «Восток» ят патӑмӑр. Ӗҫлесе пирӗн отряд 2004 ҫултанах ӗҫлет. Ку отряда нумай ача, ҫак юхӑма нумай ача кӗчӗ. Вӗсем космос ҫинчен нумай пӗлчӗҫ ҫак юхӑмра ӗҫлесе. Космонавтсем ҫинчен, вӗсен ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен эпир вӗренетпӗр, пӗлетпӗр. Шуршӑл салинчи ҫамрӑк космонавтсем ҫывӑх вӑхӑтра Арктикӑри ҫӗнӗ утрав ҫӗнӗ ятлӑ пуласса ӗненеҫҫӗ. Ҫак пулӑм космоса тӗпчеме, ун пирки тата та ытларах пӗлме хистет. Шел пулин те, космос эрнинче ырӑ хыпарсемпе пӗрлех хурлӑхли те пулчӗ. Эрнекун Андриян Николаевӑн тантӑшӗ, тус-юлташӗ, Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Алексей Леонов вилсе кайнӑ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗпе вӗсем космонавтсен пӗрремӗш ушкӑнӗнче пӗрле пулнӑ. Алексей Леонов космос карапӗнчен ирӗклӗ уҫлӑха тухнӑ пӗрремӗш ҫын. Вӑл Чӑваш Енре темиҫе те пулнӑ. Шуршӑлта яланах кӗтнӗ хӑначчӗ. Чӑваш Ен, чӑваш халӑхӗ Алексей Леонов пурнӑҫран кайнӑ пирки чӗререн хурланать. Шкулти шӑнкӑрав кам валли янӑрать? Учитель валли е шкул ачи валли? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Красноармейски салинчи пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкула ҫитсе килчӗ. Чӑннипе каласан, ҫул ҫӳрев прокуратура сӗнӗвӗпе пулчӗ. Шӑнкӑрав учитель валли янӑрать. Кашни шкул ачи хӑйӗн пурнӑҫӗнче ҫак сӑмахсене илтнӗ пулӗ. Красноармейски салинче пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкулӑн шалти уставӗнче вара ҫак йӗркесене ҫырса та палӑртнӑ иккен. Ку вара саккуна пӑсни пулать. Вӗренӳ ҫинчен калакан федераллӑ законпа килӗшӳллӗн ачасен вӗренӳ вӑхӑчӗ 45 минутран иртмелле мар. Пӗрремӗш класра вӗренекен ачасен 40 минутран иртмелле мар. Ҫавӑнпа та шӑнкӑрав учитель валли йӗрке вӑйра тӑракан саккуна хирӗҫлет. Ҫакӑ вӗренекенсен занятисем хушшинче тӑхтавне, канӑвне пӑсни пулать. Шӑнкӑрав янранине илтсенех пӗрисем тӑхтава васкаҫҫӗ, теприсем юлташсемпе калаҫаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗсем вара урок вӑхӑтӗнче туса ӗлкӗреймен ӗҫсене вӗҫлеме ӑнтӑлаҫҫӗ. Анчах та тӑхтав вӑхӑтӗнче ачана хистесе ӗҫлеттерме юрамасть. Камӑн тӑрӑшас килет, камӑн лайӑх лайӑх паллӑ илес килет, вӗсем тухса каймаҫҫӗ. Ман каймалла, ачасемпе столовине хамӑн класпа вӗсем лараҫҫӗ, туса пӗтересшӗн ӗҫсене. Тест, ЕГЭ варианчӗсене вот питӗ туса пӗтересшӗн вӗсем, потому что лайӑх балл пысӑкрах илесшӗн. Ҫавӑн чухне пулать. Хӑйне евӗрлӗ йӗркене шкул уставӗнче ҫырса палӑртнӑ пулин те, шкулта ачасене урок хыҫҫӑн ирӗксӗр хӑварнӑ тӗслӗхсем палӑрман. Шкулти звоноксем вӗсем учитель валли ҫеҫ мар, ачасем валли те. Ҫавӑнпала та пирӗн шкулта уроксем 40 минут пыраҫҫӗ. Хамӑра уйӑрса панӑ, урокра уйӑрса панӑ вӑхӑтпала тӗрӗс усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Перерывра ачасен апат ҫисе ӗлкӗрмелле, тата хӑйсен киле ӗҫӗсене туса ӗлкӗрмелле, тата ытти те. Шӑнкӑрав сасси пурин валли те пӗр пек янрать пулин те прокуратура тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн Красноармейски салинчи пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкулти устава тепӗр хут тимлӗн пӑхса тухма тивӗ. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа Чӑваш Енре пурӑнакансем республикӑри прокуратура ертӳлӗхӗпе тӳрремӗнех е видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗхпе тӑвайсемпе вӑрмарсем усӑ курма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӗрисене кирлӗ пек каяш лартмалли контейнерсем ҫукки, теприсене вара ҫутӑ хунарӗсем пулманни пӑшӑрхантарнӑ. Вырӑнти администраци ӗҫченӗсем ҫитменлӗхсене мӗнлерех сирнине Татьяна Раевская корреспондент каласа кӑтартать. Тӑвайӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакансем прокуратура ӗҫченӗсемпе ҫыхӑннӑ хыҫҫӑн улшӑнусем куҫ умӗнче теҫҫӗ. Тӗрӗссипе каяш пӑрахмалли вырӑнсем кунта халиччен те пулнӑ, анчах та вӗсем йӗркепе килӗшсе тӑман. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн вырӑнти администраци ӗҫченӗсем 21 вырӑн йӗркеленӗ. Унта ҫӗнӗ йышши контейнерсем вырнаҫтарнӑ. Пӗр площадки тӑрать 24 пин патне тӑрать. Халӑх пирӗн усӑ курать. Мӗнсемпе контейнерсене лартса пӗтернӗ эпир. Халӑх усӑ курать, мусорсене веҫ унта йӑтать. Ялта пурӑнакансем улшӑнусемпе, паллах, кӑмӑллӑ. Ятарлӑ машина та пухӑннине ҫийӗнчех пуҫтарса каять теҫҫӗ вӗсем. Виҫӗ енчен ҫакӑн пек тимӗр карта тытнӑ. Ӑпӑр-тапӑр ҫил вӗҫтерсе ярасран. Контейнерӗсем хупӑлчаллӑ. Ялти кушак, йытӑсем хӑпарса ларса ҫак ҫӳп-ҫап ӑшӗнче чакаланмаҫҫӗ. Эпир ҫакна тах ҫакӑн пек контейнерсене тахҫанах ҫакӑн пек площадкӑна тахҫанах кӗтнӗ. Пирӗн ӗмӗт пулнӑ вӑл. Каларӑм-ҫке, контейнерӗсем те чылай уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи Арапуҫсене вара каҫ кӳлӗм е ир-ирех ялта тӗттӗм пулни канӑҫсӑрлантарнӑ. Халиччен ялта пурӑнакансем хунарсемпе ҫӳренӗ. Пулӑшу шыраса прокуратура ӗҫченӗсем патне пынӑ. Ку ҫӑхавпа Вӑрмар район прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ, саккун пӑснине тупнӑ. Арапуҫ ял пуҫлӑхӗ патне представлени ҫырнӑ. Халӗ Арапуҫ ялӗнче Николаев урамӗнче ҫӗнӗ лампочкӑсем лартнӑ, каҫхине урамра ҫап-ҫутӑ. Пӗр ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлакан урамра халӗ 11 ҫутӑ хунарӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ халиччен ҫунман пулнӑ. Халь ӗнтӗ светпа питӗ лайӑх пурӑнма. Урама тухсассӑн та, картишне тухсан та ҫутӑ ӳкет. Эп ман хӗр ача ирхине ирех тӑваттарах тухса кать тесе вара. Ҫавӑн чухне те тухса питӗрме те кӑмӑллӑ, ҫутӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем пӗр ҫӑхава та тӗрӗслемесӗр хӑвармастпӑр теҫҫӗ. Халӑх та саккун вӑй илнине кура кӑмӑллӑ. Чӑваш Енре малашне пенси тӗлӗшӗнчен страхланине ҫирӗплетекен симӗс пластик хутсем пулмӗҫ. Кун пирки Раҫҫей Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Ҫапла малашне СНИЛС карточкӑра упранакан мӗнпур информаци компьютер ҫинче пулӗ. Ҫавӑн пекех пластик вырӑнне регистраци тухни ҫинчен калакан хут парӗҫ. Ҫӗнӗлӗх пирӗн республикӑра юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗнӗ. Кунашкал хутпа халиччен усӑ курнӑ мӗнпур ҫӑмӑллӑхпах усӑ курма май килӗ. Симӗс хутсем те хӑйсен вӑйне ҫухатмаҫҫӗ, вӗсене ятарласа улӑштарма кирлех те мар. Раҫҫейре пӗтӗмӗшле экономика диктанчӗ акци иртрӗ. Пирӗн республика та унта кашни ҫулах хутшӑнать. Кӑҫал та диктант ҫырма тӗрлӗ лапам уйӑрнӑ. Экономика пӗлӗвне тӗрӗслес, хӑйсен тавракурӑмне аталантарас текен кашни ҫынах ҫырма пултарать ку диктанта. Наци вулавӑшӗнче Чӑваш Республикин Федераци казначействинче вӑй хуракансем пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑткӑс та кӑсӑклӑ ыйтусен хуравне шырарӗҫ. Мана диктант питӗ килӗшрӗ, пӗлӳ шайне тӗрӗслеме пулӑшрӗ. Тепӗр ҫул татах хутшӑнас кӑмӑллӑ. Ҫакӑн йышши акцисем ахаль ҫынсене те экономика ӑслӑлӑхне тимлӗх уйӑрма пулӑшаҫҫӗ. Хутшӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, ыйтусем ҫулсеренех йывӑрланса пыраҫҫӗ. Экономикӑпа, унӑн историйӗпе ҫыхӑннӑ 20 ыйтӑва пӗр сехетре хуравламалла пулчӗ. Пӗтӗмлетӳсем вара тепӗр эрнерен паллӑ пулӗҫ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Ҫӗршыври чи ӑслӑ та пултаруллӑ яш-кӗрӗм Шупашкарта пуҫтарӑнчӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен тӗп хулинче Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен мисӗпе мистерӗ конкурс пулчӗ. Унта 27 регионтан килнӗ 42 студент ӑмӑртрӗ. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа кӑтартать. Студентсен мисӗпе мистерӗ конкурс ҫулсеренех тӗрлӗ хулара иртет. Пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗ ята шӑпах чӑваш пики Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Полина Яковлева ҫӗнсе илнӗ. Ҫавӑнпа кӑҫал ӑмӑртӑва Шупашкар хулинче ирттерме йышӑннӑ. Куракансемпе конкурспа кӑсӑкланакансен пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе интернет уҫлӑхӗнчи видеосаламсем урлӑ маларах паллашма май пулнӑ. Пирӗн кашни халӑхӑн хӑйӗн йӑла-йӗрки пур. Чӑваш Енре тӗнчипе паллӑ космонавтсем пур. У нас есть свой язык. Кот, кушак. Конкурс йӗрки тӑрӑх Раҫҫей студенчӗсене тӗрлӗ енлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Дефиле конкурсӗ, сцена ҫинче тыткалама пӗлни, тӑван культурӑна кӑтартни, теори ыйтӑвӗсене хуравлани, спортпа туслӑ пулни тата ытти те. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫес текенсен чылай тар тӑкма тивӗ. Кунта сӑн-сӑпат енчен илемлӗ те чипер пулни паха мар. Чи кирли – пултаруллӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ пулни, ырӑ ӗҫсем туни пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен чысне конкурсра Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан Полина Зиновьевӑпа Вячеслав Краснов хӳтӗлеҫҫӗ. Ӑмӑрту тӑван енре иртет пулсан та пурпӗр хумханатпӑр, пысӑк яваплӑх пулнине туятпӑр, теҫҫӗ вӗсем. Конкурс хӑнӑхтарӑвӗсемсӗр пуҫне пикесемпе каччӑсем Чӑваш Ен культурипе, унӑн йӑли-йӗркипе, юрри-ташшипе паллашаҫҫӗ, тӗрлӗ акцисене те хутшӑнаҫҫӗ. Илемлӗ чӑваш тӗрри те тӗрлеме пӗлсен кӑна. Чӑваш халӑхӗн паха туприне арча тӗпӗнчен кӑларса ҫамрӑк ӑру патне илсе ҫитересси тӑван халӑхӑмӑрӑн тӗллевӗсенчен пӗри. Ӗлӗкхи вӑхӑтра чӑваш тӗрӗ ӑстисем тӗрленӗ чухне темиҫе теҫетке ҫӗвӗ тӗсӗпе усӑ курнӑ. Хальхи тӗрӗҫӗсем пӗлеҫҫӗ-ши вӗсене? Тӗрлеме мӗн хавхалантарать-ши? Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш тӗррин музейӗнче тӗрӗ ӑстисемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш тӗрри илемлӗ те чуна тыткӑнлакан ӑсталӑх. Чӑваш тӗрринче тӑван халӑхӑн пуян историйӗ упранать. Паян тӗрӗ ӑстисем ҫак пуянлӑха упраса хӑварма, ҫамрӑк ӑру патне илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ те. Ҫак пысӑк та пархатарлӑ ӗҫшӗн республика Пуҫлӑхӗ пуҫтарӑннӑ хӑнасене тав сӑмахӗ каларӗ, вӗсемпе мухтаннине пӗлтерчӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче пӗр-пӗринпе хутшӑннӑ май чӑваш тӗрри юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗрен вӑй илнине пӗлтерчӗҫ ал ӗҫ ӑстисем. Ҫамрӑксем, шкул ачисем тӗрӗ ӑсталӑхӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ, тӗрлеме вӗренме ӑнтӑлаҫҫӗ. Раиса Михайлова, чӑваш тӗррин вӗрентекенӗ, культура институчӗн хастар студенчӗсен ӗҫӗсемпе те паллаштарчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ялта пурӑнакан хӗрарӑмсем те тӗрлеме юратнине палӑртрӗ. Вӗсем валли ятарлӑ ӑсталӑх класӗсем ирттерме сӗнчӗ. Хӑй те ҫак ӗҫре хастар пулӑшма пултарнине пӗлтерчӗ. Ал ӗҫ ӑстисем тӗрлӗ курава хутшӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Анчах та, шел пулин те, пирӗн республикӑра чӑваш тӗррин кунӗ ҫук, тесе пӗлтерчӗ культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Евгения Жачева. Вӑл чӑваш тӗррипе ҫыхӑннӑ чылай кӗнеке кӑларнӑ, чылай ҫынна хӑйӗн ӑсталӑхне вӗрентнӗ. Ҫак сӗнӗве республика Пуҫлӑхӗ пӑхса тухма шантарчӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Кӗҫнерникун Чӑваш академи драма театрӗнче 102-мӗш сезон уҫӑлчӗ. Вӑл Петр Осипов ҫырнӑ «Сурхури сӑри» пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакльпе пуҫланчӗ. Ун умӗн вара театрта Валерий Яковлев йӗркеленӗ ӑсталӑх лаҫҫи ӗҫлерӗ. Унта Алексей Зотиков корреспондент та ҫитсе килчӗ. Вара виҫсӗр те ку енчен тухатӑр тепӗр картина. Кунти терминчи. 300 пек ҫын тенӗ пулать. 300. Ӑсталӑх лаҫҫи пӗрремӗш хут иртет. Кунта республикӑри 49 халӑх театрӗн режиссерӗсем, унта вылякан артистсем, Чӑваш патшалӑх культурипе ӳнер институтӗнче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем пухӑннӑ. Семинар программинче тӗрлӗ ыйту. Наци театрӗн артисчӗсемпе режиссерӗсен ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗ, вырӑс классикӗсене чӑваш сцени ҫинче лартасси, режиссер ӗҫне куракан мӗнле йышӑнни. Кунта вӗрентнине тӳрех ӗҫре курма май пур. Сцена ҫинче Антон Чеховӑн «Пиллӗк пӑтлӑ юрату» спектаклӗн репетицийӗ пырать. Унӑн премьери юпа уйӑхӗн 6-мӗшӗнче пулать. 102-мӗш сезонра ҫӗнӗ спектакльсем татах та пулӗҫ. Николай Терентьев ҫырнӑ «Мӗн-ши вӑл телей?», Владислав Николаевӑн «Кӗтӳҫ» ятлӑ пьесисене сцена ҫине кӑларӗҫ. Шел пулин те, халь сӗтел ҫинче чӑваш драматургӗсем ҫырнӑ пьесӑсем купаланса выртмаҫҫӗ. Хамӑр вӗсем хыҫҫӑн чупатпӑр, ҫырса пар-ха тетпӗр, е мӗнле те пулин явӑҫтарма тӑрӑшатпӑр. Уйрӑмах ман явӑҫтарас килет ҫамрӑксене. Ҫырччӑр пьесӑсем, пулӑшма хатӗр, лартма та хатӗр. Пулӑшсан, йышпа пӗрле ӗҫлесен кирлӗ шая ҫитерме те пулать. Ҫӗнӗ сезонта театр куракана спектакльсем ҫеҫ мар, калӑпӑшлӑ кӗнеке те сӗнет. Унта театр йӗркеленӗренпе паянхи кунччен вылякан артистсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пултарулӑхне сӑнланӑ. Ҫапла Чӑваш Енри театрсем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫӗнӗ сезон уҫаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ фестивальсене хутшӑнма та вӑхӑт тупаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн артисчӗсем ҫак кунсенче Сахалин утравӗнче иртекен пӗтӗм тӗнчери пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче. Тӗлӗнтермӗш утравсем фестиваль пиллӗкмӗш хут иртет. Унта хутшӑнас текенсем ҫулсеренех йышланса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи тӗлпулӑва Раҫҫейри артистсемпе пӗрлех Беларусь, Грузи, Франци, Испани, Турци, Аргентина ҫӗршывӗсенчи сцена ӑстисем килсе ҫитнӗ. Кашниех куракана хӑйсен чи лайӑх ӗҫӗсемпе паллаштарма тӑрӑшать. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ фестивале Петӗр Хусанкай пьесипе лартнӑ «Кӑвакарчӑн» спектакль кӑтартрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе 2 ҫул каялла лартнӑ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ фестивале тухса ҫӳрени. Ҫак фестивальсем пире вӗсем ҫав тери пулӑшаҫҫӗ, тавракурӑма пуянлатмашкӑн, пултарулӑх енчен те ытти театрсене курса, вӗсен спектаклӗсене курса эпир вӗренетпӗр. Мӗнлерех ҫӗнӗлле спектакльсем лартмашкӑн, мӗнлерех формӑсемпе усӑ курса спектакльсене кӑлараҫҫӗ ыттисем. Кайран вара ӗнтӗ спектакль хыҫҫӑн тата кӗрсе кулиса хыҫне вӗсен пуканисене тытса пӑхса вӗренетпӗр. Мӗнлерех-ха маҫтӑрӗсем ҫак пуканесене ӑсталанӑ. Пӑлхар, Пӳлер, Сӑвар – авалхи чӑваш хулисем. Кам унта пулман, чӑн чӑваш та мар теҫҫӗ чунташсем. Ҫулленех йӑхташсем пурӑннӑ вырӑнсене ҫитсе куракансем хӑйсене ҫапла чӗнеҫҫӗ. Хӑйсен ҫулҫӳревне вара вӗсем чун ҫӳрев теҫҫӗ. Вӗсем пӗрремӗш хут ҫула тухнӑранпа кӑҫал 30 ҫул ҫитрӗ. Чун ҫӳреве 1990 ҫулта Олег Цыпленкова Чӑваш комсомол обкомӗн секретарьне лартнӑ хыҫҫӑн йӗркеленӗ. Чун ҫӳрев, чунташ сӑмахсем чӑваш чӗлхине ун чухне кӗнӗ те. Эпир ҫамрӑксене, чӑвашсене хамӑрӑн ӗмӗрхи авалхи асаттесен ӑҫта хуласем пулнӑ, ҫӗршывсем пулнӑ, ҫав вырӑнсене ҫитсе палӑртса унта ыттисем те пӗлччӗр тесе юпасем лартма пуҫларӑмӑр-ха. Пирӗн чунсем вӗт-ха яланах хамӑрӑн асаттесемпе пӗрле. Хӑҫан та пулсан эпир хамӑрах пирӗн ӳт-пӳ ҫӑрса кайӗҫ, ҫӗр пулӗ, анчах та чунсем вӗт-ха унта каяҫҫӗ тесе. Эпир Шупашкара таврӑнсан та чунсем пирӗн ҫакӑнта ҫӳреҫҫӗ, вара чун ҫӳрев терӗмӗр ӗнтӗ. Малтанах Чӑваш Республикинче пурӑнакансем ҫеҫ ҫул ҫӳреве тухнӑ. 1991 ҫулта вара республика тулашӗнчи чӑвашсем те хутшӑннӑ. Пӗрремӗш ҫул Пӑлхара ҫеҫ кайнӑ пулсан, иккӗмӗшӗнче ҫул ҫӳрев маршрутне Сӑвар хутшӑннӑ. Ҫапла майӗпен ҫул вӑрӑмланнӑ, ҫӗнӗ вырӑнсемпе пуянланнӑ. Хӗвелтухӑҫ енче Алтай тӑвӗсем таран, хӗвеланӑҫ енче Остер хулине, ҫурҫӗр енче Тобольск хулине, кӑнтӑр енче Пӳле-Сӑвар хули таран ҫитнӗ чунташсем. Вӗсем ӗлӗк-авал чӑвашсем пурӑннӑ вырӑнсенче юпасем лартаҫҫӗ, чӑвашла ятсем йышӑнаҫҫӗ. Тӗллевӗсем те питӗ пӗлтерӗшлӗ чун ҫӳреве йӗркелекенсен. Чӑваш ҫамрӑкӗсене халӑх историйӗпе тата тымарӗсемпе паллаштарасси, аякри чӑвашсене концертсемпе савӑнтарасси, фольклор пухасси. Тепӗр ҫул чунташсем Кыргызстана каяҫҫӗ. Малалли сӑмахӑмӑр тата тепӗр ҫулҫӳрев ҫинчен. «Сафир экспедицийӗ йӗрӗпе». Ҫакӑн пек ятпа Ҫӗнӗ Шупашкарти историпе этнографи куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна экспедици вӗҫленнӗренпе 30 ҫул ҫитнине халалланӑ. 1989 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Пӑлхар хулинчен «Сафир 89» ятлӑ ӑслӑлӑх экспедицийӗ икӗ КАМАЗ автомашинӑпа ҫула тухнӑ. Ленинград, Хусан, Шупашкар, Ӗпхӳ, Ашхабад хулисенчи ҫамрӑк ӑсчахсем, этнографсемпе археологсем Ахмед ибн Фадлан 922-мӗш ҫулта Пӑлхар патшалӑхне ҫитнӗ ҫула тепӗр хут парӑнтарнӑ. «Сафир» араб чӗлхинчен куҫарсан «элчӗ» тенине пӗлтерет. Тӗллевӗсем питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ экспедицие тухакансен. Вӑтам Азири халӑхсен культурине тӗпчесси, историпе этнографи материалӗсем пухасси, Фадлан ҫырса пынӑ пулӑмсене чӗртсе тӑратасси. «Сафир 89» Совет Союзӗн Вӑтам Ази тӑрӑх йӗркеленӗ экспедицийӗнчен юлашки пулнӑ. Куравпа ҫул ҫӳреве хутшӑннӑ Александр Соколов паллаштарчӗ. Кунта 30 ҫул каялла тунӑ сӑн ӳкерчӗксем, Вӑтам Азири тата Атӑлҫи халӑхӗсен тумтирӗ, хӗҫ-пӑшал, тӗрлӗрен савӑт-сапа, тӗнпе ҫыхӑннӑ япаласем, хӗрарӑм капӑрлӑхӗсем. Экспонатсен ытларах пайӗ Чӑваш наци музейӗнче упранать. Юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче чӑваш халӑх ҫыравҫи Василий Алентей ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Унӑн ҫавра ҫулне халалласа Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Ҫыравҫӑн кун-ҫулӗнчи самантсене аса илме, илемлӗ хайлавсене тишкерме Алентей тӑванӗсемпе пӗрле литературӑна кӑмӑллакансем пухӑнчӗҫ. Ялти кӑсӑклӑ пурнӑҫ тата каварлӑ вӑрҫӑ ҫулӗсем. Хӑйӗн хайлавӗсенче Василий Алентей шӑпах ҫак темӑсене хускатать. Унӑн тӗп сӑнарӗсем – ялта пурӑнакан ҫынсем, тыр-пул ӑстисемпе ҫӑкӑр пӗҫерекенсем, салтак-патриотсем. Вӑл питӗ хӑйӗн тӑван ҫӗршывне юратнӑ, чӑваш культурине, тӑван сӑмаха, литературӑна. Ҫавӑнпа та вӑл пире те чӑваш шкулне вӗренме янӑ. Чӑвашла мӗншӗн ҫыратӑп-ха эп? Енчен те ман кӗнекесене хамӑн ачасем вуламаҫҫӗ пулсан тенӗ вӑл. Василий Алентей чӑваш литературине арчине 30 ытла кӗнекепе пуянлатнӑ. Проза хайлавӗсемпе пӗрлех вӑл ачасем валли сӑвӑ-калав та шӑрҫаланӑ. Алентей кӗнекисем вулакансене ӗненмелле те витӗмлӗ пулнипе килӗшеҫҫӗ, кӑсӑклӑ сюжетпа тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫакна литература каҫне пухӑннисем те палӑртрӗҫ. Вӗсем ҫыравҫӑн кун-ҫулне йӗрлерӗҫ, унӑн хайлавӗсене вуларӗҫ. Василий Алентей ячӗ чӑваш литературине ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлнӑ. Унӑн кӗнекисем паян та халӑхпа пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче эрнекун Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи хастар кадетсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта кадет корпусӗсен спартакиади пуҫланчӗ. Арҫын ачасемпе хӗрачасем икӗ кун спортӑн тӗрлӗ енӗпе тупӑшса кам вӑйлӑраххине палӑртӗҫ. Спартакиадӑна Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур кадет корпусӗнчен 120 кадет килнӗ. Вӗсене саламланӑ май Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн ҫумӗ Олег Машковцев ку ӑмӑрту ҫамрӑксене спортпа туслашма хавхалантарнисӗр пуҫне кадет корпусӗсен ӗҫне хак пама пулӑшнине палӑртрӗ. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе Удмурт Республикинчи корпус мала тухнӑ. Вӗсем куҫса ҫӳрекен вымпела тивӗҫрӗҫ. Ӑна панӑ чухне спортри ҫитӗнӳсене ҫеҫ мар, патшалӑх экзаменӗсене мӗнле тытнине те, кунта пӗлӳ пухакан ачасен вӗрентӳри ҫитӗнӗвӗсене те шута илеҫҫӗ. Олег Машковцев кадет корпусӗсем ҫак тапхӑрта хӑйсене ӑнӑҫлӑ кӑтартнине палӑртрӗ. Ҫак юхӑм 2013 ҫулта ҫеҫ аталанма пуҫланӑ. Ҫак тапхӑрта Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 6 корпус ӗҫлеме пуҫланӑ. Чи ҫамрӑкки Шупашкарти, вӑл иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Тепӗр енчен илес пулсассӑн, кӑҫалхи ҫул эпир преподавательсене кам кунта ӗҫлет, хӑпартса партӑмӑр 20% ытла укҫа-тенкӗ ӗҫ укҫи ытти учрежденисемпе танлаштарсассӑн. Ҫавӑнпа та квалификаци енчен илсессӗн преподавательсене, учительсене, тренерсене вӗсем те кунта уйрӑлса тӑраҫҫӗ тесе каласшӑн. Малашне пуласлӑха илетпӗр пулсассӑн, кадетсем кунта питӗ вӑйлӑ, маттур, пултаруллӑ Раҫҫей Федерацийӗн патриочӗсем пулса тухмалла тесе каласшӑн. Спартакиадӑна спорт ӑмӑртӑвӗсене те, ӑс-тӑн тупӑшӑвӗсене те кӗртнӗ. Ҫамрӑксем сочинени ҫырса, викторинӑна хутшӑнса пӗлӳ шайне кӑтартӗҫ. Спорт тупӑшӑвӗсенче вара тӗрлӗ дистанцие чупӗҫ, тӑршшӗне сикӗҫ, ишӗҫ. Арҫын ачасемпе хӗрачасемшӗн чи кӑсӑкли – ҫар спорчӗн ӑсталӑхӗ. Вӗсем автомат салатса пуҫтарӗҫ, граната ывӑтӗҫ, йывӑрлӑхсене парӑнтарӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе кӑларнӑ хушупа килӗшӳллӗн спорт тытӑмне аталантарма ҫитес ҫул 500 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫапла Комсомольски районӗнчи футбол уйне ҫӗнетме 30 миллион тенкӗ кайӗ. Каҫал енте вырнаҫнӑ Кӗтне физкультурӑпа спорт объектӗнче ӗҫ шавӗ ир пуҫласа каҫченех тӑрать. Строительсем кунта эрне яхӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрисем урайӗнчи кивӗ плиткӑна ватаҫҫӗ, теприсем стенасене сӑрлаҫҫӗ. Ҫивитти витме пуҫланӑ, хӑпарса материалсем илсе килчӗҫ, оборудовани илсе килчӗҫ. Паянхи кун второй этажра демонтаж плиткӑсене сирчӗҫ. Лестница, входной лестница, кӗрекен лестницӑна демонтаж тоже. Баскетбол. Питӗ развиваться тунӑ пирӗн акватлон. 15 кӑҫал кӑна пирӗн 15 первый разряд выполнять тунӑ нормативӗсене. Пӗр ача кандидат мастера спорта выполнять тунӑ. Массӑллӑ спорт разрячӗсемпе питӗ нумай. ГТО нормисене парас енӗпе каҫалсем иккӗмӗш вырӑнта пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта ятарлӑ лапам ӗҫлеме пуҫлӗ. Ун хакӗ 3 миллион тенкӗ. Асӑннӑ ӗҫсене демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку тӗллевпе федераци бюджетӗнчен Чӑваш Ене 27 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫапла кунашкал лаптӑксем 9 муниципалитетра вырӑн тупӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн каҫалсен стадионӗ те тӗпренех ҫӗнелмелле. Искусствӑллӑ газон, 200 вырӑнлӑх трибуна хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем пулӗҫ кунта. Пулас улшӑнусемпе шкул ачисем те, ҫулланнӑ ҫынсем те кӑмӑллӑ. Ҫӗре лайӑх пулать мӗн. Тата мӗн тусан, аку футбол вылямалли мӗне хир темелле и ӑнак мӗн тӑваҫ искусственный покрытие пулать, тата лайӑх пулать мӗн. Эп вара шутлап ҫамрӑксем тата нумайтарах мӗн тӑваҫ пуль. А пенсионерсем эпир яланах ак кросс наци иртет, хутшӑнатпӑр яланах, ну, хӗлле лыжня России пирӗн пенсионерсем питӗ хутшӑнаҫ. Ну, питӗ лайӑх тӗслӗх ҫамрӑксем тӑрса параҫ. Каҫал енсем спортпа туслине тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухни те ҫирӗплетет. Кӗтне спорт комплексӗнче пӗлтӗр ҫеҫ 200 пин ҫын хӑй сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен спортпа туслисен шучӗ татах та ӳсмелле. Хисеплӗ куракансем, эсир те вӗсен йышӗнче пуль тесе шутлатпӑр эпир. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.